Omoto riabereka okorekana niga abamenyi korwa ase ward ya Nyakoe na ase ensemo ya Gomba barorokana gokora okorobekana rituko ria rero ase okwemurunganeria ogoeteka ase ogoteteka gw'ebara ase ensemo eyio. Koreng'ana amenyi abwo nigo batebirie buna ebara ya Gomba nigo yarorokane gotigwa amaiga ase chingaki chintambe egento kiabetereria omoemisia bwa ward ya Nyakoe Cosmas ase Mundi Oyagi konyara komanyia amenyi abwo buna nabegete emerobere isene erio konyara koeneki buna ngoikerania are obokoreri bwaye Aa nase okorosia chibara ase ensemo ya Nyakoe, oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nomoriki oito Josephat Amisi. Epaara yaremirwe yatigeirwe etaracha, intwe twatigirwe ime aa, aminto twakure. Motagotoroseria epaara abana baito barigie chibesa, mbakobarika babakore, ntobwate ebirema intwe ntobwati birema, bande ntobwate ebirema mbirikire, egento bono kwamba intwe ntobwati monto oyio, bono ase esiero tokonya goita igo chikura chikoera. Konya oyo otatobekereti ng'a oyo agiatebi ngombe agochakera, ochakire koirorera chipara chinde chiarosigwe korwa. Pigipigi eye iga ekero embura yature ntori goeta para eye iga. Buna bono iga omwana andwarire botuko ore kogenda kogonkia, etwasinywa nonya okorangeria egari gocha iga iga twamobogoria, twamoira mpaka gesonso twachia korinera egari ororo. Igo bono, enka epara buna eye. Buna mwaikire korora, para teiyo. Embura emochani etu igaa ng'a nonya ne chipigipigi nchiri goeta. Omobere tokobogori rogoro. Abanto ebagokwa twatiga bonchari, epaara eria ekorwa gesonso gochia igonga, noo togotiga omobere abanto babogorire ko, bareta gocha igaa. Ntwanya korora stima, abanto baito bade bakorora ebibeya, buna bono amaguta achiire igoro, ntomanyeti nki bagocha.